Je naquis à Franeker, petite ville de la Frise. Ik waard berne yn Frjentsjer, in lyts stedsje yn Fryslân. Of leaver, sa't de ensyklopedy fan Eckart seit, in moaie grutte stêd mei skitterjende gebouwen en paleizen. De earste 24 oeren fan myn bestean koe ik net sûgje. Mooglik dat de skeane as fan ús ierde my doe al steurde. Yn alle gefallen, ik moast operearre wurde om it te learen. Ik leau net dat der foarbylden binne fan bisten dy't sa ûnbehelpsum op 'e wrâld kaam binne. De animal né bête jusque-là. Frâns Hemsterhuis wie as filosoof benammen wichtich as skeakel tusken de rede en it gefoel, de Ferljochting en de Romantyk. Hy skreau yn de taal fan de Easten, it Frânsk, en waard foaral lêzen yn it lân fan de lêsten, bygelyks troch mannen as Goethe en Jacobi. Syn tinken wurdt oan de iene kant foarme troch de natuer en wiskundige prinsipes fan Newton, oan de oare kant troch de moraliteit en it gefoel fan de Grykske klassiken. Hemsterhuis wie in aristokratyske, suver wat saaie man. Mar tagelyk hie er in wûnderbaarlike relaasje mei in troude Dútse prinses, skreau er brieven yn geheim skrift en rekke syn libbenswurk oer de optika wei. A European Philosopher Rediscovered, hjit it kongres fan de Fryske Akademy oer Hemsterhuis. In fergetten Frjentsjerter, dy't sûnder mis ta de grutste soannen fan Fryslân heart. Grutte ynspirator fan de nije Hemsterhuis-edysjes is professor Michael Petry fan de Rotterdamse Erasmus Universiteit. Hy begûn 16 jier lyn oan it projekt dat letter ôfrûne waard mei help fan in groep fan studinten en oersetters. Neffens Petry heart Hemsterhuis ta de grutste filosofen fan Nederlân. Looked at purely objectively and merely with regard to their European and general significance, you could say that there's no doubt about it that Erasmus is a giant. And what you can also say the same of Spinoza, but there's no doubt about it that the third figure here is Hemsterhuis. If you want somebody from the later 18th century who is equally important and extremely interesting philosophically in the way that he reacts towards his predecessors, then Hemsterhuis is your man. Wy stean hjir op de Him, dat is healwei tusken Jorwert dêr en Baard achter ús. Dêr stean wy dus op it plak wêr fan oarsprong de famylje Hemsterhuis vandaan komt. De Him, Hemsterhuis, de namme is dus oan it plak ûntliend. En de famylje is wer werom te trasearjen op dizze buorkerij tot yn ein fan de 15e iuw. En al ridlik gau wurdt it medisy fan enige standing, enige ymportânsje. Johannes wie de earste heechlearaar dy't de famylje foartbrocht. Dy wie heechlearaar medisinen yn Frjentsjer oan it begjin fan de 18e iuw. En dan wie der noch Sibaldus, dat wie ek in medikus. Dy hat de stêdhâlder Willem Frederik yn 1664, doe't dy by it pistoal skjinmeitsjen sichsels ferwûnde, sichsels yn 'e holle skoot, wie dy ien fan de behannelende artsen. Mar de woartels fan Frâns lizze yn feite hjir yn dit platte, moaie Fryske lân. Hjir is dus yn de rjochtstreekse manlike liny is hjir dus de oarsprong fan de famylje, foar safier wy dy wer weromlûke kinne. En letter sjoch je dus hiel moai oan de hân fan de famylje hoe de famylje fan eigenerfde boeren stadichoan yn in soart yntellektueel gelearden geslacht wurdt. I first heard of Hemsterhuis from my grandfather, who knew about his definition of beauty. And I heard that, and it fascinated me that it's possible to analyze aesthetic response in a way that throws light on aesthetic response, but in an almost mathematical manner. That stayed in my mind as a focal point of interest in Hemsterhuis, but mainly, I must admit, Hemsterhuis came onto my horizon as a result of my work in German Romanticism and the German classical developments of the early 19th century, because you can't miss Hemsterhuis. There, everybody in Germany at the beginning of the 19th century was quoting Hemsterhuis and referring to Hemsterhuis. And so during my work on Hegel and the German Romantics, I kept on hearing about Hemsterhuis, and that was the second layer of interest, perhaps. But of course, the main interest came when we started in Rotterdam on presenting the history of philosophy in the Netherlands in the 21-volume series, and I had to play my part, and I thought, well, the obvious thing for me to do is to take Hemsterhuis as my pigeon. Wy stean no yn Frjentsjer op 'e Foarstrjitte foar it hûs wêr Frâns Hemsterhuis berne is. Der is no in bankgebou wêr weinich kraak noch smaak oan sit. Mar hjir wie dus, doe't hy berne is, yn desimber 1721, de wente fan syn heit en mem, Tiberius Hemsterhuis. En Tiberius wie heechlearaar oan de Frjentsjerter Universiteit. Dat wie oan dy kant fan de strjitte. Dêr wienen de gebouwen fan de universiteit, achter dy gevels, dy moderne gevels foar in grut part. Dêr wie de Hortus Botanicus, dêr wie de Akademykerk, dêr wie ek de kolleezjesalen wêr syn heit dus wurke. En dan oan it einde fan de strjitte, by dy toer, dat is de toer fan de Martinitsjerke, dêr is Frâns Hemsterhuis op ien jannewaris 1722 doopt. We hawwe hjir it doopfont. En fanút dit doopfont yn dizze tsjerke is Frâns Hemsterhuis dus op nijjiersdei 1722 doopt. Herfoarmd, soene we no sizze? Ja, nei de hjoeddeiske begrippen is dat herfoarmd. Je moatte it ek sa sjen, in heechlearaar, funksjonearjend heechlearaar, moast herfoarmd wêze. Syn mem, dat wie in Amsterdamse, Cornelia Maria de Wilde. Sy kaam út in Amsterdams foarnaam geslacht fan koopmannen. En yn dy famylje sit ek wat remonstrânse opfettings. Ien fan har foarfearen wie Jacobus Arminius, dus sis mar de grutte foarman fan de remonstrantske beweging oan it begjin fan de santjinde iuw. Dus je soene hast sizze kinne, miskien komme dy foarútstrevende gedachten wol wat út de genen fan syn mem. Of? Je kinne yn ieder gefal sizze dat hy net út in stiif-ortodoks fermidden komt. Hemsterhuis skreau njoggen grutte filosofyske wurken, 5 yn brieffoarm en 4 as dialooch. Faak prachtich útjûn en troch himsels yllustrearre. Opfallend is dat se allegearre op oantrúnen fan oaren skreaun binne en dat syn eigen namme hast noait op it omslach of foarblêd stiet, mar pas op de lêste bledside. Faak ûndertekene er mei Hemsterhuis, de soan. He made his name with letters on aesthetic subjects, on sculpture, on ancient gems. Another philosophical letter early on was concerned with the psychology of our aesthetic response, a letter on desire. But his main one was, of course, the one which he wrote for Fagel, which was the letter on man, Lettre sur l'homme, which is a sort of blueprint for an up-and-coming statesman. It was a directive for what worldview ought to dominate a statesman's attitude towards his job as the leader of a community. The dialogues are concerned with rather more philosophical themes, once again, with aesthetics, with psychology, with the philosophy of religion, with the nature of religious belief, and so on. The main themes of the later 18th century, one of them, Ariste, for example, is concerned with the very popular theme in the 18th century, how do we explain evil? If God is all-powerful and all-good and all-knowing, How is it then that there's evil in the world? Sjoch, Diokles, hoe't dy earme wjirm ferskuord wurdt troch dat swarte ynsekt. Dêr, dea. It ynsekt syn straf, dy wjirm út syn lijen. Wat wreed. Binne jo net bang dat in oaljefant jo fertraapje sil? Nee, Aristaeus. Mar fertel, wêrom sitst hjir sa mei? As de almachtige Seus dit hielal skepen hie, soe men sa'n disoarder net oantreffe. Moat ik der dan net út ôfliede dat it hielal net troch in god skepen is, mar ivich út harsels bestiet? En dat har ûnderdielen allinnich feroarje troch tafallige omstannichheden? We binne hjir op it binnenhof fan de âlde Frjentsjerter Universiteit, it gebou fan de Frjentsjerter Universiteit, dus wêr de heit, Tiberius Hemsterhuis, heechlearaar wie, heechlearaar yn it Gryksk. En yn dat opsicht, foar it Gryksk, hat hy in hiele wichtige rol spile. Want je moatte dat sa sjen, Gryksk, dat wie weliswaar in hillige taal, de taal fan it Nije Testamint, mar it wie minder wichtich as it Hebriuwsk. Dat wie de taal fan it Alde Testamint en dat wie as it ware ek de taal dy't noch yn it paradys sprutsen wie. Dat wie echt it, ja, dat wie dus de taal aller talen. En no is it wichtige fan Tiberius west dat hy it belang fan it Gryksk wer nei foaren helle. En dêrmei hat hy ek in grutte skoalle makke, echt grutte ynfloed hat op syn learlingen. De Schola Hemstrusiana. Dat is de beroemde Schola Hemstrusiana. Mr. Petrie, did that have meaning for Frans too? I'm sure it did, and it interested me to hear what Jacob said there, because one of the leading themes that goes right through his writing and his thinking from the earliest years to the end of his life is that the Greek culture is of far more universal importance to mankind than the somewhat exaggerated, monotheistic, centralized thinking of the Judaic tradition and of the Christian tradition. Part of Hemsterhuis's universality as a thinker depends upon this very high value which he puts upon, so to speak, the humanistic potential of Greek culture. Is undoubtedly true. And the first stimulus to think in this direction, he absorbs it as a very young boy and as a young man here in Franeker, which underlines the importance of the place. It was, of course, a small university and a provincial university, but potentially it was a place of universal significance, and that's what the young Hemsterhuis gets into his mind very early on, according to me. It wie troch syn heite samling âlde gemmen, edelstientsjes mei minuskule ôfbyldings, dat Hemsterhuis boartsjendewei kunde oan de âlde Griken krige. Syn earste publikaasje giet ek oer dy samling. Fia de prinses hat ek Goethe de stiennen yn besit hân en beskreaun. Letter wurde se kocht troch koning Willem I en sa binne se by eintsjebeslút yn it Leidense penningkabinet telâne kaam. Leiden wie ek de stêd dêr't Hemsterhuis studearre, neidat syn heit dêr beneamd wie. Hy naam wiskunde as haadfak en ferdjippe him yn de geometry fan de grutte Grykske tinker Euclidius. He studied Euclid closely, not in small school editions, but in this magnificent edition which we have here. There is the possibility that this is in fact the very book that he had in his library, because quite a number of the books which were auctioned in 1791 ended up finally in the university library here in Leiden. On the right, we've got a picture of people on an island. The island is in fact Rhodes, and in the background you see a shipwreck. They've survived the shipwreck, they've arrived on the island, and they see in the sand geometrical signs. So that's symbolic that mankind faces a shipwreck unless it's able to think clearly. But if it can think clearly, then the future is rosy. And what is perhaps for us even more important is that what he extracted from this work in physics and mathematical physics was the central importance to all philosophy. of what he calls the geometrical method. Now, very shortly, that means that if you're presented as a thinker or as a scientist or as a person in practical life with a problem, your first step is to analyze that problem down into its constituent parts as best you can. You apply analysis to a problem, whatever it is, in logic or in physics or in aesthetics or in mathematics, you apply analysis. Once you've analyzed a problem into its constituent parts, then you ask yourself, what is the systematic relationship between these parts? And you build up from the most simple, the most basic, to the most complex. That's the method of synthesis. And that because mankind is capable of doing this, mankind, through the application of geometry to practical issues, is able to approach the perfection of theology and philosophy. Hemsterhuis, dy't dêr grutte belangstelling foar astronomy hie, brûkte faak it heelal om oan te jaan hoe lyts de mins is. Wat we berikt ha, sa skreau er, is te fergelykjen mei oardel omwenteling fan in komeet. En binnen dat tiidsbestek binne neffens him mar twa filosofen echt fan belang. Euclidius is de iene, Isaac Newton de twadde. It wie dit boek dat Hemsterhuis entûsjast makke foar Newton. It waard skreaun troch de Leidense professor Willem Jacob 's-Gravenzande, dy't begjin 1700 de fûneminten lei foar de ferneamde Leidense Skoalle, wêryn't de meganika fan Newton in sintrale rol hie. In fact, the best place to study Newtonianism in the early 18th century was not in either Oxford or Cambridge, but in Leiden and in the Netherlands. And many people came from abroad, from the Scandinavia, from Eastern Europe, from France. When Voltaire was writing his book on Newton, he came to study the subject in Leiden. And the reason why Leiden was so attractive was that it combined the theoretical aspect of mathematics with the practical application to experimental work. And a lot of the instruments that we see here were built for the lectures that were given here by 's-Gravenzande and Musschenbroek. And it's marvelous that you can come today to the Boerhaave Museum in Leiden and see the actual instruments that were used for this instruction during the 18th century. It wie benammen de fertsjinste fan Herman Boerhaave, heechlearaar genês- en plantkunde fan de Leidense Skoalle, dat de bêste studinten net hingjen bleaune yn de meganika fan Newton, mar trochgiene yn de organyske wittenskip. En dêrmei waard de oanset jûn foar it tinken dat lettere filosofen as Darwin behearskje soe. Hemsterhuis himself was drawn in this direction from the mechanical sciences to the organic sciences, and as a young man we know that he spent a lot of time here in Leiden studying microorganisms by means of the microscope, of course, analyzing them, taking note of developments in this field, and an even further speciality, and this was a rather curious one, rather esoteric one might think, in other words, the way in which the eyes of insects function. The faceted eyes of insects, that was a particularly important subject to him, which he studied together with a later professor here, Professor Lulofs. This interest remained throughout his life and drew him into the field of optics, and not only, of course, the optics of the eyes of insects, but of course the human aspect of physiological optics. And that once again led him on into the problems of how does the mind coordinate the information which it gets through the eye, which led him on into the study of the soul, or the coordinating powers of the human mind, which provides the basis for his philosophy of inwardness, or the Socratic method. So we see here, through the organic sciences, he develops a line of thinking which leads on into the second great pillar of his philosophy, that of Socratic inwardness and dialogue. Frjemd genôch is Hemsterhuis noait promovearre. Wol hat er op 'e list stien foar in post as heechlearaar yn Frjentsjer, mar dy waard takend oan syn freon professor Peter Kamper. Nei in baan as militêr yngenieur waard er foar it libben beneamd ta kommys fan de Raad van State. Doe ûnderbrocht yn de gebouwen njonken it tuorke fan de hjoeddeistige minister-presidint. Hemsterhuis fungearre 25 jier as in soarte fan amtlik sekretaris fan de Rie, foarme troch de 12 provinsjes ûnder foarsitterskip fan de stedhâlder. Mar de echte macht lei, yn de tiid dat it lân slim ferdield wie, by de Amsterdamske keaplju. Hemsterhuis saw this happening. He deplored the drift into the war with England. He deplored the break-up in the country between the Orangists and the Patriots. And his solution for a more coordinated policy, given a weak stadhouder, was that more power should be given to the Raad van State. And in fact, he wrote a treatise on this and tried to push it through. It was ineffective, but as I say, he's interesting to us as an historical source because he was right at the center of decision making and he's left this enormous fund of letters where he gives the details, probably somewhat against the oath he had taken of absolute secrecy to what was going on in the Council of State. De measte ynformaasje oer de polityk is werom te finen yn brieven oan de prinses. Hemsterhuis skreau dan yn geheim skrift. Yn 1961 is dat ûntsifere troch in Dútske professor en dêrmei is in skat oan noch amper ûndersocht histoarysk materiaal frijkaam. Ek earder al waard dúdlik dat Hemsterhuis it politike tinken fan syn tiid foarút wie. One of his protégés was the young Gijsbert Karel van Hogendorp, who laid the foundations for the present-day monarchy. During the French occupation, he thought hard about the situation and developed a blueprint for transforming the position of the stadhouder into that of a monarch. And of course, this was realized in 1813 to 1815 when the monarchy was set up. And this was even more important than just a Dutch development, because in 1815 it wasn't only a Dutch institution that was set up, but an institution uniting both the Protestant North and the Roman Catholic South of the Netherlands. One had a united kingdom of the Netherlands between 1815 and 1830. And certain intellectuals of the time, particularly, for example, Philip Willem van Heusden, professor in Utrecht, thought that Hemsterhuis and his thinking, if properly publicized, would provide an excellent intellectual framework for this newly coordinated country. One might say, with a new Europe emerging, that the principles on which the United Netherlands was then developing might be used in order to develop a united Europe. But of course that's a long shot, and whether our present edition will give rise to that sort of development, we have as yet no idea. Hij heeft zichzelf wel uitgesproken toen al voor een verenigd Europa, toch? Of? Yes, in a way, yes. In certain of the letters he says that we ought to educate our young people so that they don't have maps where we're divided into different countries, but that the youth of Europe ought to be educated with no national boundaries. On the other hand, you have a Hemsterhuis who, at the same time as he's saying that, speaks very passionately about the history of his own people, the Frisians, and speaks of himself as I as a Frisian. And he corrects himself, so to speak. His internationalism on this particular point is corrected by his own feeling for his own people. It's an extremely interesting letter in which he does this, so that he saw the paradox of international cooperation. In other words, on the one hand, one does harmonize things on a broader scale. On the other hand, one does, to a certain extent, give up one's own national identity, and he felt really deeply within himself the sort of tensions that this gives rise to. Hjoed-de-dei is de Raad van State foar in part ûnderbrocht yn it âlde hûs fan Johan van Oldenbarnevelt. Yn Hemsterhuis tiid wenne hjir de Russyske ambassadeur Von Galitzin mei syn frou. Se hiene lykwols in min houlik en it moat yn dit hûs west ha dat Hemsterhuis de 27 jier jongere prinses Von Galitzin troffen hat. Hjir tekene troch Hemsterhuis sels. Nothing is known for certain, shall I say that. What is known is that the princess had a miscarriage in the late spring of 1776 and in the period of depression after that decided finally to leave her husband and look for a place in the country. And that was why she took the building there on the farm in Eikenduinen, which she called Niet Thuis, and where she lived for the next 3 years. It was only 3.5 kilometres from Hemsterhuis's house in the west of The Hague, and he was there regularly, although other visitors were not welcome. And the relationship was clearly intellectual, and it was a two-way business. I mean, she stimulated him as much as he stimulated her. It was obviously much more than just intellectual, but how far it went with regard to details of such relationships is not at all certain. We can draw our own conclusions, but there's nothing to be proved. Dit is it plak dêr't Niet Thuis oait stien hat. It hearde doe by in pleats yn it bûtengebiet fan Den Haach. De prinses woe har bern ticht by de natuer opbringe, neffens de tinkwize fan Rousseau, mei Hemsterhuis as learmaster. Dat Niet Thuis hjir stien hat, is noch mar koartlyn troch Petri útfûn. The early biographies of the princess said that this Niet Thuis was between The Hague and Scheveningen. But in fact, it was clear from the correspondence, from Hemsterhuis's letters, that it wasn't. It was in Eikenduinen. So the first problem was to have a look at Eikenduinen as the area was in the 18th century. And the map that was most useful there for doing so was this marvelous representation of the whole area published by Cruquius in 1712. Fortunately, all this material was in the city archives in The Hague, and they were extremely useful in helping me to trace things step by step. So the first step was to look in detail at this map. I did so, but of course there were various houses in Eikenduinen, and it wasn't clear which one was the one that was Niet Thuis. It iennige dat Petri wist wie dat it hûs by in buorkerij hearde en dat dy fan in sekere De Haan wie. En dy namme kaam ek op lettere belestingkaarten foar. Mar noch wichtiger wie dat dy De Haan-famylje yn de belestingargiven omskreaun waard as eigner fan in pleats dy't Maasrust hjit. En dy namme wie ek op de âlde kaarten werom te finen. This was the one that was crucial because it shows not only Hemsterhuis's own house here by the Prince's Garden in The Hague, but the exact route the whole way to Maasrust. So at last I had Maasrust. I knew that Niet Thuis was there. The next thing was to find out what does it look like today. So I got hold of a present-day map of The Hague, very detailed, and I discovered that it was right on the corner of what's now the Soestdijksekade and the Loosduinseweg, on that corner. Fortunately, we have several sketches of Niet Thuis. You can see them here. There's the farm, and there's the Niet Thuis, which was built by the farmers for people like the princess. Here's another picture of it. Hemsterhuis would have come along this side of the water, come over the bridge, and then turned left. Here's the farm on your right. There's Niet Thuis where the princess was. Now, that was sketched at the beginning 100 years ago, and magnificently enough, in the Gemeentearchief in The Hague, we've got actual photographs of the house as it was up until the 1930s. Magnificent, you can see in detail exactly what it looked like. And then, of course, what is even better with regard to the pictorial material which is still in the archive in The Hague is that we can follow Hemsterhuis's journey from his own house in The Hague to the princess. He would have come out between the two windmills, rather pleasantly Dutch, between two windmills out through this gateway as he left The Hague. A little bit further on, you can see how countrified the area was. He went over this little bridge and along the waterway, which is now the Loosduinseweg. That's what it looked like in Hemsterhuis's time. He went along there and then, of course, turned left into the princess's house. Altogether, 3¼ kilometres. So for a man as keen on the princess as he was, no trouble at all. Dat Galitzin foar it hûs yn Eik en Duinen keas, hie ek te meitsjen mei it feit dat it ticht by it pleatslik tsjerkhôf dêr wie, want dat hie yn dy tiid bysûndere betsjutting foar de Roomsk-Katoliken. It bestiet noch hieltyd. The ancient church which we see behind us here is from the 13th century, and as early as the 14th century we know that it was a place of pilgrimage. And although it was done away with, demolished in 1580 as the result of the Reformation, Roman Catholics continued to congregate here and to bury their dead here. And by the 18th century it was a genuine cult area, especially at Easter and during the high Christian festivals. There were great gatherings of Roman Catholics here.